Pini niltum KSA Bogayam District Committee pen niltum perangkia mai ke ponang kolam te bangel person hello je krongpli barang de four line do buka pen dak lahorian labang solong niltum KSA Bogayam District Committee pen kanije pon gangtung madang de kani ketat pon gangtung bangkel la person lo je nilutum along kapek ada kapek nilutum thang kaninji dunji thang alam nave kami nona bang nilutum ladak KSA Bogayam District Committee pen kaninji kangtunga bang ke lapson lo je ladak borjan along ri constituency along haladak forest NC labangso kapuri labangso long munit SK lapen mondoratum madande pinang kale daratum amen jethablap lasi nili karjugang tu bangke lapason hello je SK mondor atum koson kuna jakong mensi labangso pota kapunayun madande pota kipi ajakong idoma lasi ni labangso SK mondor tu mastami karjugang tu athe ladak labangso dimlong kapuri ke difu sarkor se puri lasi lahanlo lapen hala forest department atu mastame nili jongdaming tung forest department atu mastame kopisi la alang tum andar a forest madang te NC along lele koson si NOC ki pidat lasame nile tum arjuponing tung madang te alang tum ta labang solong kacirap dokong ma lasi nilutum pini bikai koi bangke kajupor nangtung lo lasi labangso non ladak nilutum langdam lo pulutan te ladak pinangan amen klangji setamen nilutum pini amat ke labangso long amen abang ke nilutum paklangon pe lo lasi labangso along nilutum kipu damce bangke illegal dan si labangso pota kabunai lapen NOC kipi pot lake nilutum alang lutum pan cisong ponang kopo lasi nilutum ladak along kapek tami arjulong pomlo je portal kabunai badang de la forai long posa tangka do popen ajok mithang amen kupelo SK modal lutum amen jithablap lapen asupi amen jethablap laposon si penang along tami thek kupelo niltum tami theponong lo ma kado kavi kabeng lo ras tum tami theponong lo lasi ladak abang ke laposon kavi dia je phan lasi lab un polo jang ke laso pot kado kavi phan tami cancel lap nai pusi niltum kavi lo jale song ben bangke dak Bogayam District Committee pen bangke hang pon lo man condemn lo laso akam claim lake forest atum stami chokche lapen ero SK model tum stami labangso iklam bangke chokche pusinil tum jongpono non ada ka bangke lake section 7 lo lasi nilutum apat pinang bak non abat ke haladak ode lang tahai lasi ode abang labangso pode kadu kavi phantami pini lo chunuri lo lasi labangso dima bangke jongsi forest atum tami ladak involve ko kulodang de alang tuman tami adai cha nangji lakene tum chisong pon vek ji lapen akinang sot kulodang de lake netum kesan tami natum ke fa ponje lasi pini namtum ateng no lasi alam te bangke lain lo labangso area bangke lang tibuk pen nahorjan labangso dak along lelo thipian achiri bangke nili pudam thekte isame pinang baga hector bangki duji nili tom gachini ponde labangso long dilitera narong kapuri pon ase dilitera narong asor tom chilom nunde det kolam kona ho ki dobe gata
nilino na het jong mati ajulong le istami kidam tang apu hut ajulong halata mo pen nili pupon lo ladak komane ki the ki ding atum si puta tame chubonai pon labiti ame ji thapon labiti posepu lasi nang jisong pitha pustame halatum da nang chung nili pis tame niltum apo nang palis nang pusin niltum kai ki tame kang hong lasi non da bang ki niltum tame isi ning ki kang lo along tin kupolo a section tin along sami lapuson alam ki thepi thangjang lasi ladak borjam kapuri abangke labangso alam ki bangke aviden nangji lasi amithang mithang along le hempu atum bangke chilong vek nangpo lasi alang itu balong jong se ahempu nong le owners tum along sami akinang sop bulu dangke niltum rap donji lapen hala bangke SK non mondol do atum hastami niltum niap donji jong si labangso apot cibitro tre lapen ahem pudo phanjong si adim along le pekpi padang te kupolo ki ther ki hapen si doko pulo dang te alatum hatami neltum ingsaje 6 along stami la poson lo je mo pen daglan number 7 along aprek number 6 along tami neltum thepolong lo je haladak SK mondol tum la son si ki claim lo amithang asupi to amen alang to amen bang cibi to na yesi asupi to amen ason si ka cibi lapen akorte to amen ason si ka cibi pon lapen asupu to amen ason si ka cibi pon lasi ladak la dikrong block 1 along sami la poson tak thak lo ladak sami niltum turun rongpi pusami la poson lo asupi amen pen pinian nomor lain lo serial nomor bagi 298 lapen 204 patan nomor 13 lapen private resident lapen ada ka bagi lapen 0109 lapen sertanin pusi ladak amen di polo lapen aku continue aku dam tu 299 lapen 205 PP nomor 14 lapen P resident 0159 latame certain lasi alang latum along tin sami lapuson si claim pon lapen aku ladak block kuplo block number 4 long sami aku ladak tami klang ponsulo je ladak sami serial number bagi 437 lapen 296 PP number 40 private resident 0257 lasami setelin rovipi pusik lang lo lapen aku continually aku dam tulo 238 lasami 298 patan nomor PP nomor 41 lapen private resident 0138 lasami certain lasi laki nutum theglo lo pusin nutum jombon lo lasi along aprek along lapuson ki claim la bangke chok chipik lo lasi ladak borjan ka puri along le bangke lapuson kavidya ji bhasin nili alang tum SK mondol atum hanas tami juniri lo